Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe terkait mantong deungon konser Blang Padang. Jadi ramé-ramé rakyat, ramé-ramé masyarakat mempertanyakan boh ka wali nanggroe, PA dan KPA ho ka hana bersuara meubacut pih teuntang konser. Hana sikap meubacut pih teuntang konser. Seuakan-akan ka lagée lintah tuboh bako. Peue ka? Manyang hai tajaweueb. Jadi jawaban nyan bak ureuëng nyan mandum. Peue memang di ureuëng nyan hana mau tahu deungon rakyat, aspirasi rakyat, ataupun memang karena peue-peue ka, nyoe geujaweueb keudroe. Karena rakyat menilai ka hana lé sikap nyang teugas, ka hana lé poros, peue poros jinoe nyang sedang diperjuangkan oleh Partai Aceh, KPA, PA dan wali nanggroe. Haluan peue, sehingga hana meusapeue pih komentar-komentar, beuh komentar mendukung, beuh komentar menentang, beuh komentar menengahi. Nyoe hana. Hana tateupeue peue ka keujadian, sehingga ureuëng nyan terkesan diam. Pemerintah diam, DPRA diam, khusus jih fraksi PA yang selalu memperjuangkan aspirasi rakyat, nyoe pun diam. Peue kemungkinan ureuëng nyan turut menyetujui daripada konser tersebut ataupun menentang, nyoe hana teupeue. Nyan atra nyan akan geujaweueb keudroe, namun nyoe penilaian daripada rakyat ka lagée lintah tuboh bakong, hana meusapeue pih na komentar. Di rakyat ka sari sibuk ban saboh nyan hana sapeue. Meunyoe seumpat eunteuk na demo, seumpat bentrok, nyoe hana meuteumé, dan meulakée bék teuh nyan. Dan semoga pertimbangan-pertimbangan menyangkut dengan aspirasi-aspirasi rakyat Aceh nyoe na diperhatikan. Meunyoe hana, ka kheueh nanggroe nyoe meutamah kaco balo laju. Ka kheueh hana teungoh peugah lé ureuëng-ureuëng nyang na kuasa hanya diam jinoe. Maka sekian, mungkin akan geujaweueb keudroe keu pakon lagée ka lintah tuboh bakong. Nyoe teupulang bak droe banmandum, supaya mungkin kadang geudeungoe akan geujaweueb. Maka sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.